Bazosithula isipho uma sihamba la, kube ingonyama ethole isipho emva ukuthi ikhiphe izipho osukwini layo olukhulu. Hlanga lomhlabathi. Baye. Hlanga lomhlabathi. Kulonyaka ngacabanga ukuthi ngingenze njani ukuthi ngiqinise isihlalo sakho, Ndabezitha. Ngakhumbula umngani wami oyingcweti uRulof Steven Rousseau ekudwebeni ikakhulukazi abantu. Ngambakashela eSomerset West, ngamcela, kungabanjani Rulof ukuthi udwebe umfanekiso wesilo? Wavuma. Silapha namhlanje, Ndabezitha, ukusho thina asiwona amaZulu, kodwa sizwile kwagangela mankengane ukuthi uzimisele ukuhola isizwe sikaPhunga noMageba ngomkhuleko nangeBhayibheli. Uma kunjalo uyahlonipha inkosi yethu Jesu Kristu. Sithi lank lewe die koning. Lank lewe die koning. Khulumani nithi lank lewe die koning. Lank lewe die koning. Okungukuthi inkosi mayibe impilo ende. Ngiyabonga kakhulu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Bayede. Siyabonga Silo, sicela umbovu nethimba lakhe badlulise nje isipho, sesiwuqedile umcimbi. Ikhulumile ingonyama, ukhulumile umongameli. Sifisa ukuthi sibe sigijimisa i-mic kubantwana. Can you give this chance? Thank you so much. Sicela ukuthi isambise i-mic and release.